Kikwanya kitera were, ka were kunu kiwira dul kom lajwaka kikome. Co me dok aye. Mo kiwiri ki gang ajwaka bene? Ko, pe kiwira ki gang ajwaka. Akwanyo karena me rwatte ki latin anyaka man ma tipo opoto i kome. Man tipo kono ma ka ce inen dong jo mularre ki nini giwaco ni nongo tipo jok. An ajoli ba? An apwoyo. Itye nining? An atye maber. An apwoyo, apwoyo ye irwatte kedwa ba? An bene apwoyo. Wan obinongo calo lakwed TV wabiniang gin ma obitimme i komi ci wamito kong in itittiwa otimme nining kikome wek waniang. Obedo ma i kare ma nongo akwano kilaci adek kare ni eno-ni Onongo mwakani tye adi? Onongo mwakana tye abongwen kare ni eno-ni. Lakwano pi cite nongo mamara mere pe babara nongo wadong wan babara ki lutino angwen an atye dano me namba adek obino mere calo babara onongo nge two mo aye opoto i koma two luluc eni ma reto dano-ni kare me catan aye opoto i koma kare nu kikwanya kitera i ot yat kiwacci two mo keken pe i koma. Kare ma kitere i ot yat kikwanya kitere bot ajwaka, ajwaka dong oweko otito ni jok aye opoto i koma and jok enoni nongo jok kwaro kabargi macon ci dong kiyero tic i koma en tic jok jok mogo ni gutimo ngo pien me pe angeyo gin mo me pud atitidi ata pe angeyo gin mo keken. Abaragi otimo jami weng ni wek kong gubed ayot mitine meno tye mere i koma me gubed ayot keken. Kibedo ka cwali gwok bot ajwaka ajwaka mo. Kibedo ka cwala bot kitemo ajwaka moni kinongo koni pe tiyo and kitera iye moni aye dong onongo cok ki nget gang ma kunu tera bote. Gang ko tye ki ka kwe kikome? Gang tye bor tye village mo ento ajwaka ni bedo i bolo center. Co kitero bot ajwaka-ni kare ma kitero dong dong ya tic i koma abedo kong ma i gang ajwaka-ni pien kikwero ni pe angol gangwa ni tek angolo gangwa pe ato ni jok obineka co dong ikwanya ki bot ajwaka-ni, ajwaka-ni dong oti i koma dong omina jami mogo kor gagi kor ngo en jami tyet mogo-ni. Dong wa mua tye ajwaka. Wek in dong idok ajwaka bene icak tyet. Ni wek an dong adok me ajwaka aye ityet. Co dong iye ni dong wiro dano kita dong ni wiro ajwaki-ni. Kwanya kitera were, ka were kunu kiwira dul kom lajwaka kikome. Co me dong aye. Mo kiwiri ki gang ajwaka bene? Ko pe kiwira ki gang ajwaka, kinongo me kabedo mo ma nongo pien in. Ki ni dul ajwaka myero pe oti kacel in ci iti ticci keni inong centeni keni co kikwanya tera were aye tic kunu dano mege bino bota ento an bene nongo pe angeyo wa ngo ma nongo atye ka timo me calo bene nongo abange nen wai dong abange aye pe angeyo kong ngo atye ka timo i koma ki ngat openya pe angeyo pe atwero wa gami gin mo keken ento me. Ka dano obino bota, dano weko an atito gin ma tye ka timme i komgi. Ma nyutti tipo ma obedo i komi, tipo ma onongo tye i komi enoni i kare ma onongo in pud itidi wa i mwaka abongwen, ya ma nyutti tipo enoni onyo onongo tito kom lok kikome gin macal kwede ma lanembi tito-ni. Onongo tito i kom gin ma ngat acel timo nyo ka calo in ibino bota aromo tito gin ma itimo weng. Dong medde ki keto ci dong dano bino bota ki kela me cene mogo atiyo cene madit me alip miya aryo ki miya adek ki miya acel acel ci aba onongo ni awero pe gukonya pe angeyo ka onongo dong Lubanga onongo dong miyo yabba yo aye okela rac koko kany abedo me rac koko mene calo pi dwe aryo keken gang lega mo onongo tye kenyo gang lega laco mo ma kilwongo ni paco me Fioni. Laco gimaro wot bota pien en abino kiwacca ajwaka moni obino pud latinne pud titidi mo. Co en woto bota ci owoto imina lok pa Lubanga mogo wacci in myero ibin ka i gang legawa nino mo ilarre. Ci an dong acito bote waloko wan kwede waloko lego me i koma ento guweko penya me nongo pe angeyo wa ngo ma nongo aa tye timo wek nino mo acel ma yot ka obedo kany co dano ocito woko dong ka gine door to door dong icito ka tuco jami dog gang ki dog gang an dong acito i kingi me kioko bota kilare i dye centa ci kiwaco ni kong abin kany pien en pasta me pwod owacca ni abin ci dong abino kany dong ikwanya pien lutino dwong ba an bene atye i kin lutino mo mene pwod atidi mo ata atye i kin lutino ci iwaci latin in kong ibin kong dong iyabo lega i koma kilego i koma kenyo pien onongo dong alaro ki woko con ba dong eni mere dong kitye ka lego ni wek kicit ka cok wango jami moni ma onongo atiyo kwedgi-ni co kigware gua ki kany ci wango jami-ni weng gulara nino dong iwaci dok abedona kunu dong ngo peke dong an dong atye dano manyen dong nyo an dong alareo tic atata dano myero pe dong obed alwonga ni an ajwaka dano myero pe obed awaco ni ajwaka ca akato pud olar alara ki inongo dano ci mogo kibitero i buc mo bwura ma imiyo ni wek kigik lwonga ni ajwaka ni eno co ci dong kiyabo penya ni in ikwano ngo ci an awaco ni nongo akwano adek ci mego kala onongo wai itwero tere i angwen kit inena keni atwero angwen-nu co kitere i gang kwan Rackok primary cako P4 guyero cula ki kunu oke wa icaa-ni pud atye i gang kwan dok. Itye i kilaci adi dong? Icaa-ni atye i cinia two ento miyo apwo Lubanga ni oyabo yo kwanna pien actually ngecca orwenyo ngecca weng orwenyo nongo dong en ajwakana aye dong bedo yo kwona eno ento miyo apwo Lubanga oyabo oweko alarre atye agonya an omiya yot kom oweko wa famili wa weng olarre obedo ma aloko ni omera tye lated bulu lamera tye lated paki woro Babara weng olare kono onongo lego katoli-ni onongo ni tyet pe jo gangwa weng olare en gin oweko adwoko pwoc bot Lubanga eno. En wek dong in imok tammi onyo gwok en dong in icit ilare ni obedo tam ma in imoko kece onyo dong ineno ni dong tutwake kong item atema? Teke pien an abuto ma i ot kena me acel teke weng nenu me aryo myero ka dano obino atyena nongo cam pe. Me adek pien iwacca ni ka alarre ci ngo kwona bulokke ci awacci tunga ka atem lar atem me alarre ka anen ka kwona bulokke. Ci iwacca ni ne itiyo cene mogo kine wa ciling alip miya aryo mogo nino acel ki li eni ci nongo pe itye nongo kwo mayot? Kwo mayot gin me nongo tye pien cen enoni pe ni an atiyo kwede ento babara mere bino kwanyo weng pien myero ci okony dano ma gangwa me ci okony babargi pien babara me genne weng nongo dong oketo i koma pien ajwaka ca dong obwolo en ni teka an abedo ajwaka ni tap bar dong wek anongo cene madwong me konyo en gange. Ci dong i kare ma dong in ilarre dong babani dong watwu wun ki babani dong obedo nining? Pien angeyo ni olo to nongo ka ce ineno dong en yo ma en nongo kwede cente en aye enoni ci gwok cawa mukene nongo iye bene pe obedo yom tutwal. Watwu wun ki babani i kare ma dong in ilaro obedo nining? I kare ma alarre iye ocwer tek owinyo ni alarre obino onongo ni kong kimak motokol-li oter kibuc pingo gilara. Pien an gin an aye nongo dong aminigi jami weng rommi en lok ki tyena-ni ento i kare me larre ni mo pingo an alare myero kimak jo oweko an alar-ni kitwak gin i koma mutamme meno eno ento en gire kimako kitero iye wek kong oyab wiye ni tyet pe ber dok. Ngagi ma omako? Jo ma kany-nyi nen calo Nyingi. Nen calo jo lam light aye omako ci dong itere iye wek nen me yabo mere wiye keken. Amito bene ka apenyi in gwoko nyo dong i kare ma in ilarre-ni. Gwoko nyo kicel nyo kiryo mo nyo kare mogo tye ma nongo olo in iwinyo kodi tipo ca-ni gwok bino ci temo gwok lok kedi nyo libi lakite mo kenyo. I kare ma laa-ni pien abino i gate i lam laita co lagwok lutino bene onongo tye kilwongo nyinge ni min Caron nongo mego ominiwa ni kong abed kong bote pi te kare mo manok ci abedo bote ok nino mo aye awinyo wai gin mo obino omako nguta ki mere ci tye dero co obedo ka nino acel keken nyo otime kicel keken i koma ma gin mo obino mere otwo neno wa i nguta kany ci kilego mere tek kilego wa tin gin mo keken pe tima. Ok ka onongo gwoki pien angeyo ni kare ca onongo in itidi kare en man ma dong in kiloko in idoko ajwaka iwaco ni mwaka ni pud abongwen keken kit ma dong idongo kwede ma dong icako winyo lok mogo macon gwoko nyo gin eno mupoto i komi-ni onongo oa ki i famili ma megwu i dog gang ma megwu-ni onongo gin eno-ni onongo tye iye. Ki i dog gangwa nongo gin eno-ni tyet-tyet-gi onongo peke pien Lupargi obedo dano ma pe omaro bedo ganggi obedo ka kwo cen ci tek en dugo kany i tap ci gin onongo mono tye i kingi kite kitita kwede mono tye i kingi i dog ganggi kunu ci en ngat enoni mito ni erweny ki anyim wa weng pien con con kwarogi obedo acwaka. Co ci gin enoni watgi nongo dong oketo nyo ka gutime nini ki ajwakane kingolo lok ajwakane ki ite famili ka bargi ento ngat ca pud to en ngat ma gimoni ocito gine oloko gine wek odug cen co en gin oweko dong odugo i kome eni. Mono mere dong tyet aye ma obedo ka timme. Mo ma ityet ma dong lamone ma babare mon kede aye obedo ka tyeto wek me mi bal anyimwa keken. An apwoyo matek apwoyo lok ki lakwed TV man latin anyaka ma onongo kaca gwok pe onongo bedo lok me larre bene tye gwok ka onongo tin-ni eni bene gwoko nyo tye pud ajwaka ci pien ni omoko tamme me lar me nongo larre en kombeddi dong kwan ma mege tye ka medde cito anyim kun nongo lok me ajwaka dong pud en oa ki iye dong tye ite kanica ci atamo ni nino matin-ni an bene ka akel botwu story ma ka man an kombeddi eni tye i rac koko man i Pader district ma en aye ka ma arwatte ki latin anyaka man ma kilwongo nyinge ni Atim. An apwoyi tutwal, apwoyo lok kedwa ka nino mo ma lacen dok omiti ni waloko kadi pud wabiloko. An apwoyi tutwal ba. An bene apwoyo, apwoyowu me bino kany pien meno pe abyeko ni gin aketo butimme ento miyo apwo Lubanga. Muweko okelowu gire oweko amoko caden tin. An apwoyo matek onyo gwok tammi mo tye ma itamo ni imi gwok ki dano pien angeyo ni tipo ma kama eni gwok ca mukene bene nongo tye i kin piny ma gwok yelo dano itamo ni tam mo tye ma in gwok iromo miyone bot dano? Tamma tye me manok kuman ka calo wan wan Uganda kany Wageno me tyet tyet dwong i kin piny tutwal co ki neno ni moni nga mo nyo lamwononi tye mak lega keken pien Lubanga aye tye layab pa jami weng and ye i kom Yecu Kricito ki binongo jami weng tye maber pe ki lok mo keken. An apwoyo tutwal in ma pud peya i subscribing channel ma megwa tim ber i subscribing i Lakwed TV man kono nino matin en kit ma awaco kwede watamo ni wa sharing wunu story mamit dok lit pien ni ber wa ki racce weng tye ka kita in iwinyo kwede. Ci wao i agikki me program mo matin. Wiwa pe owil ni watye ki partner channels ma megwa ma kilwongo ni Tara pa Luo kacel ki Pride Africa TV. Linke tye i description kenyo. In bene cit i subscribing i channel ma megi. An apwoyowu jo cokke malo. Apwoyo.